D-iniɣ ass-agi d nnuba n warrac imecṭaḥ, ad sen-nedɛu yakk s lxir, ad ig Rebbi ncallah ad rebḥen urkulli, ad sen-ifk Rebbi lehna, ad sen-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa, ad ig Rebbi ad ferḥen urkulli. Umeɛna ur ten-itteffeɣ ara leɛqel, ma ur rbiḥen aseggas-a ad rebḥen qabel. Nekk ula d tiyemmatin-nsen ttnaɣeɣ-tent, ad s-qqareɣ arraw-nkent ur sen-ssuffuɣemt ara leɛqel. Inimt-as a tarwa, ayen yekteb Sidi Rebbi ad d-yas. Ur sen-qqaremt ara wa d iyi-ifik neɣ wa d iyi-akka, wa d iyi-akka. Ruḥet a tarwa ad isahel Rebbi, ur ssuffuɣet ara leɛqel i yiman-nwen. Leqraya ur tkeffu ara. Llan d imɣaren ahni da qqaren. Tura siwa lehna d ṣṣeḥḥa a tarwa, ad ken-ihenni Rebbi, ad wen-ifk Rebbi yakk ṣṣeḥḥa, Ǧamila yakk akken tellam, ur ken-s lǧemla irkulli. Ad ig Rebbi ad tferḥem, ad ferḥen akk ula d lmumnin-nwen urkulli. Ncallah Rebbi ad tɣelltem akk leqraya-nwen, ad tɣelltem akk leɛtab-nwen. Ma tteffeɣ leɛqel, xas ur ken-itteffeɣ ara leɛqel. Tiyemmatin ma ruḥen akken ad isahel Rebbi a tarwa, ayen s ways yekteb Rebbi ad d-yas.